кезде жазған сөзі Тұрар Қожамбердиевтің Махаббат вальсі деген шығармам бар еді, ошоны алып беруге рұқсат етіңіздер. Баракелде. Жаздың bir günü, çoğasın günü, Махаббат тосқын кезінде, айылдың түні, айылдың жаны, андашқан шиелесінде. Көз салғанымда, күттірдім жанымда, бөкірі құрчалып, көрінбес жанымда, қоштасып Hoş dedin kıymama, Cüdöktün kayın, Cürök cıynama, Abıska getir çağında, Aman bul dedim sağınma. Köp. Almalı var, antaşkan iş, antaşkan kıymet gerisinde. Yaş onun şanında, camdır kanında, Cürösün argaçan, cüröktün canında, Hoşlaşıp kıylama, hoş dedim kıylama, Cüdökkün kayığını, Cürökü cıynama, Alışka getir çağında, Aman bul gedim sağınma, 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 tanrıma. Bol çalılar. Barakette.